sama juga matiin otak. Iya. Iya. Karena itu emang dari otak gitu. Emang dari otak ini. Dari mana? Nah, Sekarang kita cegah. Mau bekerja gimana otak? iya. Mau kemana keluar kotorannya? Iya. Tersumbat dia. Jadi nggak berfungsi. Kan jelas. Iya. Benar nggak? Makanya jangan suka ngobatin keluar ingus. Iya, Biar panas banget hidung. iya. Diobatin, mati. Nggak keluar kotoran. Tetap di otak. Tersumbat dia. Iya, di kepala. Iya. Bertambah kotoran. Dihantam darah tinggi. Yes. Otak nggak berfungsi. Mati nih tubuh semua. Stroke. Bener. Makanya kalau orang gula justru memang dikeluarin itu nyawa ya. Lah dia mau kemana keluarnya? Atau telan. Telan nggak apa-apa. Iya. Jangan sampai dia itu mau keluar, ada obat nggak jadi. Bersembat di sini dia, bertahan terus. Lama-lama dia itu nggak berfungsi otak. Biarin aja dia keluar aja. Kotor. Kotoran tersumbat, daya pikir, daya gerak, semua kan kita melangkah kemanapun pakai otak. Betul. Sekarang disumbat kotorannya, gimana? Iya. Nggak jalan nih. Macet jadi. Nggak macet. Kerja otak juga jadi macet. Tubuh. Bener. Iya. Mau melangkah aja otak dulu. Iya, mikir dulu otak jalan. Biarin diobatin bagaimana? Kalau belum keluar kotoran yang hijau, Iya. Nah, Batu berdahak, iya. tetap nggak bisa sembuh. Diobatin gimana juga, harus keluar kotoran batu. Oh, hijau kan? Nah, itu bagus. Kotoran keluar. Nggak mampetin. Jadi udah bersih. Iya. Batuknya. Coba pindahin. Dahaknya hilang keluar yang ada di rongga ini. Ibarat gunung. Kalau belum muntahin lahar. Bahan peledak banyak di sana di dalam. Bener. Mau kemana dia keluar? Bener. Kalau nggak dimuntahin. Kalau dimuntahin. Bener. Bener nggak? Bener. Itu aja pikir, oh iya kalau gitu batuk kita itu melewati kotoran. Nah, udah ngapain? Udah bersih. Minum yang sehat, air yang minum itu apa? Istilahnya jahe-jahe. Jahe yang hangat. Minum, pakai madu. Herbal ya Pak. Keluar semua. Betul. Sehat, begini, bagus. Kalau kita yang ngambil sendiri, sama siapa? Benar. Nah, kita mau ngandelin orang, nggak mau sakit, nggak mau apa. Ayo. Gunung aja ada meleduknya. Benar. Orang hidup berjalan, bergerak. Sama, gunung.